bang kiăng kơ laĭ thâo rŏng mơ̆ kơ abih bang ayŏng adơi ƀing ta. Laih hiư̆m pă, laih tơlơi ta kiăng, laih tơlơi ta duah, laih tơlơi ta tơña. Anai ră anai jing ayŏng adơi gơmơi biă mơ̆ biă laih anŭn kiăng kơ mơthưr kơ abih bang ayŏng adơi djuai ania ƀing ta. Dŏ amăng čar Thái, čar Canada, laih čar Mi, laih djŏp anih anŏ yơh, laih wơ̆t kơ anih pô Việt Nam adih. Laih wơ̆t đaŏ, kơ wơ̆t ƀu hmâo đaŏ, laih kiăng ƀing ta jing sa pran sa jua, sa tơlơi pơmĭn. Anŭn yơh, rơkâo kơ abih bang ƀing ayŏng adơi ană plơi pla ƀôn ta hiư̆m pă, laih ta ngă ñu jing sa pran sa jua. Anŭn yơh ta anăm pơkah pô hlơi pô anai pô adih ôh, yua kơ lĕ. Yua anŭn yơh jing ră anai ta ƀuh laih. Anŏ tơlơi, laih ayŏng tha ñu ră ruai tơlơi pơdah đĭ. Laih amăng truh lơ 20, lơ 20, laih ta, laih mơnuih hrŏm hơbĭt, tơdah ƀing ta hmâo pran jua, laih sa tơlơi pơmĭn, laih ta ƀu hmâo ôh, laih ta pô anai pô adih, kiăng kơ abih bang ƀing ayŏng adơi ta jing sa tơlơi khăp. Anai yua kơ ană ƀing ta jing tơlơi khăp, ƀing ta jing ƀu hmâo ôh, laih tơlơi prŏng, laih djŏp djeo djŏp čar ƀu hmâo ôh, ơ ayŏng adơi ah. Anŭn jing truh amăng klăm hrơi juh anai, laih dua ayŏng adơi gơmơi kiăng ră ruai. Yua kơ lĕ kâo, rơkâo ayŏng tha anŭn lĕ, yua kơ ñu jing mơnuih đe. Tơdah biă mă ñu, tơdah ta hmâo mơnuih Bahnar dơ̆ng, laih ta kết hợp anŭn ră, Bahnar kơ, hiăp Bahnar kơ, đe hiăp đe, laih Jrai hiăp Jrai. Anai jing, hiư̆m pă ta kết hợp anŭn ră, laih ta thâo, laih ta đĭ. Anai jing truh ră anai hmâo tơlơi hơ̆k mơak biă mă yơh, kơ anŏ djuai ania ƀing ta ră anai. Laih ta ƀuh amăng rup anai jing anŏ ayŏng tha pơdah anai. Ta ƀuh mơ̆ lĕ. Anŭn yơh samơ̆ tơlơi dưi, laih Ơi Adai brơi, ta ƀu thâo krăn ôh, hiư̆m pă anŏ. Anŭn yơh wơ̆t tơpul anŭn tŭ, tơpul adih tŭ, laih anŭn jing ta jing sa laih. Anŭn yơh ayŏng adơi ah, laih anŭn anăm pơmĭn ôh, laih anŭn ta, kiăng tơlơi hơ̆k pran jua ta kiăng. Anŭn yơh ta nao hăng tơlơi kiăng. Anai ƀing ta, laih hiư̆m pă, dưi mă hĭ, ta sa ai, sa pran sa jua, anŭn ñu či hmâo tơlơi ƀing ta. Anŭn yơh yua kơ ta đưm hlâo adih mơ̆ng 2001, yua hlơi iâu ta nao pơ, nao, laih pô adih, laih ta hơdơr bĕ. Laih pô hlơi ta kơ, ba jơlan ƀing ta, brơi ta hơdơr bĕ. Anŭn yơh, yua kơ ta tŭ tơlơi tơnap, arăng taih, arăng čăm, arăng pĕ ƀing ta. Arăng krư̆ đăl ƀing ta, ta ƀu huĭ ôh, laih ta ƀu dưi ôh, jing ta ƀu truh rơ̆k anai, ơ ayŏng adơi ƀing ta. Laih dŏ amăng čar Thái, ƀôdah djŏp anih anŏ. Wơ̆t kơ ƀing ih dŏ pơ čar Mi adih, čar Prang, čar Canada. Hmâo tơlơi rơnŭk rơnua laih, brơi ƀing ih sa ai sa pran sa jua bĕ. Laih tơlơi pơmĭn kơ ƀing ih, blung hlâo pioh brơi kơ ană plơi bĕ. Ƀu djơ̆ ta hơdip, anai ta hơdip kơ ta pô, ta hơdip kơ ană plơi, ơ ayŏng adơi. Anŭn kâo bơni kơ Ơi Adai, bơni kơ abih bang, anŭn kâo kiăng ayŏng tha, laih anŭn prŏng hing ƀing kâo, laih kâo Rao Siu, laih Adai Đê, laih anŭn phim ngăn Jrai Lơ̆ Pêr. Anŭn kâo anŭn giới thiệu kơ kâo pô, kâo bơni kơ abih bang, anŭn kâo kiăng ayŏng tha ră glaĭ biă amăng klăm anai. Anŭn. Snăn lŏ hĭn, mơ̆ng snăn lŏ kơ či čang ayŏng amai adơi. Snăn mơi čang, mơi msĕ si giới thiệu đôč anai Yuăn pia. Mơi hưn dah đôč, dah hrơi 20 mlan 8 anai. Mơi hơ̆k mơak hơbĭt, yua dah tơkŏ adih mơi čih jing hrơi hơ̆k mơak hơbĭt. Yua dah hơdih ngă hrơi hơ̆k mơak hơbĭt, yua dah dih ačar Mi dih, kơpul Y Duen Ƀuôn Dap, laih lu ayŏng adơi tơl kơ bli pô, ñu srăng mŭt dŏ sang mrâo ñu mâo dua, ñu sa anŭn tơlơi pŭ kơjăm. Tal dua anŭn jing tơlơi dŏ sang mrâo. Kơ sang anai jing, ñu laĭ sang mă bruă kơ ană čô ană Đêga dih. Snăn drei ƀuh anŭn drei mâo yap thêm theo, tui si lăm Kôrintô 12, 1 Kôrintô 12, êlan 20 ñu laĭ. Snăn mâo lu kơdriăp ƀiădah kơnơ̆ng sa asei mlei. Ală amâo dưi lač ôh kơ kngan, kâo amâo čang kơ diih ôh, boh kŏ kăn dưi lač kơ jơ̆ng rei, kâo amâo čang kơ diih ôh. Snăn yơh, lăm hdruôm hră Yakơ, ñu čih, kơdrêč 2 êlan 1, ñu čih snei, ayŏng amai adơi. Ñu čih, ơ phung ayŏng amai adơi. Ñu laĭ, đăm dlăng mơnuih thêm thê ôh, êjai diih tui hlue Khua Yang drei Krist, Khua Yang tơlơi kơkuh kơang. Lăm jih jang drei, drei đaŏ kơ Aê Diê, kơ pŭ Aê Diê. Ƀiădah drei mâo tơlơi khăp lăm anŭn, lăm 1 Yôhan kơdrêč 4 êlan 8 ñu laĭ. Snei 1 Yôhan kơdrêč 4 êlan 8 ñu laĭ snei. 1 Yôhan kơdrêč 4 êlan 8 ñu laĭ snei. Ñu laĭ hlơi pô amâo khăp amâo thâo krăn Aê Diê ôh, kyuadah Aê Diê jing tơlơi khăp. Snăn yơh, kơpul lăm Y Duen Ƀuôn Dap, wơ̆t kơ mơi tơ anai mơi mâo yap thêm thê ôh. Ƀiădah truh hrơi, mơi hơ̆k mơak hơbĭt anŭn, ƀing tơtar Mi dih anŭn yơh. Jing mơi čang iâu, jih jang ayŏng amai adơi drei, ti la, ta khă anai. Rai jum kơ mơi, mơi mâo sa tar ƀañ, ƀơ̆ng sa tar ƀañ. Mơi mâo sa čŏk ia, mơi mơbĭt čŏk ia. Yua dah mơi tơlơi hơ̆k mơak yơh. Tơlơi anai drei hơ̆k mơak, yua dah Đêga drei mâo laih. Ti la čar Mi dih sang ñu pia Đêga la tăp ngư phung mă bruă kơ Đêga drei. Mơ̆ng đưm đă lă hlâo dih kăm mâo ôh. Ƀiădah anai mơ̆, anŭn jing sa tơlơi hơ̆k mơak kơ drơi. Snăn mơi dua ayŏng adơi mơi anai jing msĕ si mơi review yơh anŭn, mơi review giới thiệu đôč, để čang thâo kơ ayŏng adơi thâo. Snăn anai mơ̆ mah, tơpô, kâo tơm đĕ. Anai jing mâo rup sang, mâo hla khăn gru, hla khăn gru Đêga drơi, tơ anai hla gru tơkrah anai jing hla gru ñu pia Mi, yua dah anŭn tơm dŏ pơ čar Mi, dŏ pơpŭ kơ Mi. Tơ anai ñu pia hla khăn gru tal klâo anai jing hla gru tiểu bang. Tơ anai jing ƀơ̆ng tơm hla khăn gru Đêga drơi. Laih tơl tơlơi Aê Diê blŭ. Tơ anai akŏ ñu čih lăm hrơi hơ̆k mơak hrŏm hơbĭt. Snăn hrơi 20 mlan 9 thŭn 2022. Tơ anai êlan kliăng, tơlơi Aê Diê blŭ 17 êlan 12. Snăn ñu, tơlơi ñu tơ anai čih ñu yơh srăng dơ̆ng sa boh sang kơ kâo, laih anăn kâo srăng bi kơjăp thŭn tao ñu hlŏng lar. Hlơi pô mdơ̆ng. Hlăm drơi dlăng hlăm hdruôm hră Philip, kơdrêč 4 êlan 13 ñu čih tơ anai. Kâo dưi ngă jih jang tơlơi hlăm Krist pô bi kơtang kâo. Snăn jih jang phung kơpul Y-Duên ñu ngă tơdơi anŭn. Yua dah Aê Diê brơi kơ ñu tơlơi suaih pral, Aê Diê brơi kơ ñu tơlơi kơtang. Snăn ñu dưi ngă bruă anai. Snăn mơi dưi dŏ dơ̆ng tơ anai, kơ Aê Diê mơ̆ brơi Aê Diê mơi kơtang. Laih Aê Diê brơi mơi tơlơi dưi ngă. Snăn. Tơ anai mơi mâo lu hlăm anăn Yôhan dêč 8 êlan 12, hlăm Mathiơ dêč 5 êlan 15, 16, laih anŭn hră, lu hră kăm dơ̆ng. Snăn kâo čang ƀuh tơ anai ñu laĭ tơ anai, hlăm Yôhan dêč 8 êlan 12 ñu laĭ snei. Hlăm Mathiơ. Yôhan dêč 8 êlan 12 ñu čih snei. Ñu laĭ Yêsu blŭ kơ phung diñu laĭ: Kâo jing tơlơi mơngač kơ lŏn ala, hlơi pô tui hlue kâo amâo srăng êbat hlăm tơlơi mơmŏt ôh, ƀiădah srăng mâo tơlơi mơngač kơ tơlơi hơdip. Pơ Mathiơ kơdrêč 5, êlan 15, 16. Snăn hlăm Mathiơ kơdrêč 5, êlan 15, 16. Ñu čih jing mă mơ̆ng êlan 14. Diih jing tơlơi mơngač kơ lŏn ala ñu laĭ. Sa boh ƀuôn prŏng dôk ti dlông čư̆, amâo dưi hgăm ôh, êlan 15 ñu čih snei. Laih anŭn arăng amâo čuh ôh phŭ kơđen, laih anŭn hgăm hĕ hŏng kơčah, ƀiădah arăng kă ti gơ̆ng, laih anŭn gơ̆ mtrang dưi mơngač jih jang mơnuih hlăm sang. Msĕ snăn mơh, ñu msĕ mơh, brơi tơlơi mơngač diih mtrang ti anăp mơnuih, čang kơ diñu dưi ƀuh bruă jăk diih ngă, laih anŭn diñu mpŭ bơni kơ Aê Diê hlăm adiê. Snăn tơ ƀuh anai tơ anăp kâo anai tơ ƀuh lĕ, msĕ si Yuăn pia anŭn, mơi hưn dah ƀiă kơ bruă kơ ƀăng, anai ƀăng Rôn, kơ Yuăn ñu mâo lĕ sang. Tơ anăp ñu hrơi 20 mlan 9 anai, ñu dôk ƀiădah ƀăng Rôn anai mơi čang hrơi anai hơ̆k mơak ƀĭt, mơi čang mâo mơ̆ ƀăng Rôn. Ƀăng Rôn anai anŭn msĕ si anŭn jing tơlơi thâo lĕ ƀăng Rôn pia mâo rup. Snăn. Snăn tơ ƀuh, hlăm tơlơi Aê Diê blŭ anŭn brơi mâo tơlơi mơngač. Brơi mâo tơlơi mơngač ñu. Tơdah brơi mâo tơlơi mơngač, si ñu jing, brơi mâo tơlơi mơngač. Snăn yơh, brơi drơi msĕ si tơlơi mơnăm ia sisur. Drơi mơnăm ia sisur laih anŭn, ñu brơi drơi hưn tơlơi mâo mrang jăk, si tơlơi mâo mrang jăk. Tơlơi bruă anai, tơlơi mâo mrang jăk. Anai, tơlơi mâo mrang jăk anai. Mâo mâo djơ̆ tơlơi mơkăn ôh, tơlơi anai tơlơi mâo mrang jăk. Snăn ñu čih hlăm Mathiơ kơdrêč 15, êlan 8. Ñu laĭ sa ñu. Ñu laĭ phung anai mpŭ kơ kâo hăng kơƀông ñu laĭ. Ƀiădah hlăm ai tiê tơlơi mĭn ñu anŭn msĕ si wai mơ̆ng kâo. Mâo mơnuih đăo, đăo mâo tơlơi đăo. Ƀiădah tơ ƀuh Mathiơ kơdrêč 7 êlan 21 ñu čih klă sĭt. Mathiơ kơdrêč 7. Mathiơ kơdrêč 7 anai, ñu čih êlan 21. Tơ anai. Sa ñu laĭ, amâo djơ̆ ôh grăp čô hlơi pô laĭ kơ kâo: Ơ Khua Yang, ơ Khua Yang, srăng mŭt hlăm ƀuôn ala mtao adiê, ƀuôn ala mtao adiê. Ƀiădah kơnơ̆ng hlơi pô ngă tui Ama kâo hlăm adiê. Anŭn êlan 22 ñu laĭ, hrơi anŭn srăng mâo lu mơnuih laĭ kơ kâo: Ơ Khua Yang, ơ Khua Yang. Amâo djơ̆ hĕ hmei tŭm hmư̆, hmei tŭm hưn ñu laĭ. Êlâo laih hlăm anăn ih suôt yang sat ñu laĭ hlăm anăn. Sat hlăm anăn ih, laih anŭn ngă lu bruă mơyang hlăm diih. Hlăk anŭn kâo srăng laĭ kơ gơñu: Kâo amâo tuôm thâo kral diih ôh, hruê ñu laĭ: Đuaĭ bĕ mơ̆ng kâo, ơ phung soh sat. Snăn huĭ snăk ñu laĭ. Snăn klei arăng pia hưn klei mrâo mrang jăk, klei ngă tui, msĕ si dlăng ngă tui anai. Mơ̆ djơ̆ ôh klei ngă tui anŭn, mơ̆ mâo năm pê anai, mơ̆ djŭp phat anai, mơ̆ mâo tlĕ dăp anai. Mơ̆ djơ̆ anŭn ôh klei anŭn đương nhiên rồi. Yuan pia đương nhiên rồi. Nhưng mà klei tui, klei hưn dah msĕ si klei mơnam ia sôr. Arăng mơnam ia sôr ya anai klei hưn klei mrâo mrang jăk. Tơ truh Khua Yang trŭn rai. Anŭn arăng pia ngă tui, anŭn arăng pia lĕ klei mơnam ia sôr. Klei mơnam ia sôr ñu mâo hlăm Êsai kơdrêč dŭm, kơdrêč 53 êlan 5. Kâo mă hrăm Êsai, đei lu hă, lu êlan, lu êlan. Êsai kơdrêč 53 êlan 5 čih snei: Ƀiădah arăng bi kka ñu laih kơyua klei drei êgao klei bhiăn. Bi mtah, bi ƀrăm mtah ñu laih kơyua klei wê drei. Klei bi kmhal lĕ ti ñu, brei klei suaih kơ drei, leh anăn kơyua klei êka ñu drei hlao laih snăn. Hlăm klei Yuan ñu laĭ anăn kơyua tội lỗi của chúng ta Yuan laĭ, klei soh drei. Anăn Khua Yang Yêsu djai. Snăn mơ̆ klei, drei laĭ klei phăm djai anăn, phăm djai, djai kơyua drei, djai kơyua gia đình ñu, djai kơyua drei. Ih mơ̆. Msĕ si đơ phung đấu tranh ñu pia anăn, đấu tranh anăn, arăng mă, arăng djai, anăn krơ̆ anăn. Ñu djai, ñu hă ƀuôn sang ñu. Djai kơyua ƀuôn sang. Snăn yơh kâo čang ayŏng adei drei anăn thâo hlăm hdruôm hră. Ai tiê čih lu anôk čih čar drei nao kơ ƀing anăn drei thâo hdruôm hră. Msĕ si kâo laĭ anăn, hlăm Yôhan, msĕ si Yôhan kơdrêč 4 êlan 24 čih snei. 4 êlan 24. Anai ñu laĭ: Aê Diê jing mngăt myang ñu laĭ anăn hlei pô čang kơkuh pơpŭ kơ ñu, brei kơkuh pơpŭ hŏng klei hŏng mngăt leh anăn hŏng klei sĭt nik. Tơ anai yang tơ anai, ñu pia yang. Yuan pia các ngươi là thần. Hlăm pluh mta klei bhiăn samơ̆ ñu laĭ, diih amâo yang mkăn hlăm kâo ñu laĭ. Brei diih kơkuh pơpŭ yang mkăn. Leh klei pơñăk klei bhiăn samơ̆ êlan kơdrêč 6, kơdrêč 5 êlan 7 samơ̆ ñu čih. Yơh mơ̆. Leh anăn bruă Klei Mmuñ Hđăp, kơdrêč 82 êlan 6 ñu čih snei. Klei Mmuñ Hđăp. Klei Mmuñ Hđăp kơdrêč 82 êlan 6 ñu čih snei. Snei, kâo lač leh diih jing phung yang, jih jang diih jing phung anak Pô ti dlông hĭn. Pơ Yôhan kơdrêč 10 êlan 34 ñu čih snei mơh. Ñu čih klă hĭn. Yôhan kơdrêč 10 êlan 34. Tơ anai ñu čih 34. Snei ñu laĭ Yêsu lŏ wĭt lač kơ diñu: Amâo djŏ hĕ arăng čih leh hlăm klei bhiăn diih, kâo lač diih jing phung yang. Anai hŏng kâo, hŏng anai Yuan ƀơ ñu pia AI anăn, ñu pơtăng hŏng kâo. Kâo laĭ yang. Yang lĕ ñu pia mâo tượng trưng cho người lãnh đạo, tượng trưng cho phung mă bruă. Anăn, đa anăn msĕ si yang anăn, yang prap ƀăng lăn đúng không? Ñu pia thần tượng anăn, ñu mâo thần. Thần có nghĩa là những người lãnh đạo, những người đứng hàng đầu như vậy. Snăn ayŏng adei, kâo bơni jăk Aê Diê, bơni jăk jih jang ayŏng adei. Snăn hrơi, djŏ hrơi anăn drei mă ak hơ̆k ak bĭt. Tơ anai klei hơ̆k ak drei, djŏ hrơi mùng 2 tháng 9 drei ak drei. Anai klei hơ̆k ak drei, chính thức. Snăn ayŏng adei.